Sa dinuma ti ayan mo ita Singapore wenno Amerika amok nga agsublikan tulad ta iti sidong ti inama Pilipinas nabayagin kaadam Australia Hawaii ako kunada nga isla amok nga agsublikan tulad ta sibay dagiti napapateken ka dagiti surat ti marantayan nalawa ang tao ang nagpapaitan nalaos nga iliw ay inkalelipan ayat ko lang maghanong ti pamilya dagiti surat ti marantayan nalawa ang tao ang nagpapaitan nalaos nga iliw ay inkalelipan ayat ko lang maghalong ti pamilya narang ay man dayan mo ang Japan Hong Kong, Saudi apang ditin namaga amok nga agsublikan tulad ta naawan kastay bukod ang pagilya